Пайхамарна, Ӏалайхиссалам, цхьа стаг гира, дукхах йолу хан маьждиг чохь йоккхуш. Даиман цу чохь гора цунна иза. Элчано хаьттира: «И хӀун деш ву?» Цара элира: «Ӏибадат деш ву иза». ТӀаккха цо хаьттира: «Ткъа цунна напха латтош верг мила ву?» Цара элира: «Цуьнан ваша ву-кх. Болх беш, къа а хьоьгуш, цунна напха латтош ву иза. Ахь ламаз де, марха кхаба, Къуръан деша, АллахӀ хьехаве, доӀа де, яа мала ас латтор ю хьуна». Цара элира: «Цуьнан ваша ву-кх цунна напха латтош». Элчано, Ӏалайхиссалам, элира-кх тӀаккха: «Цуьнан ваша гӀолехь ву-кх цул а. ХӀара цуьнан ваша цул дукха Къуръан доьшуш, цул дукха ламазаш деш, марханаш кхобуш, АллахӀ хьехош ву, рицкъ лахарца, къахьегарца АллахӀа тӀедиллинарг кхочушдина волу цуьнан ваша». Элчано элира: «Цуьнан ваша гӀоле ма ву цул а». Цундела берриге а пайхамарш сутара бара хьанал къахьегарна тӀехь. Хьуна ца хаьара, Дауд аьчка пхьар хиллий, Идрис хӀумаш тоьгуш хиллий, Нухь дечка пхьар хиллий, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жа дажош леллий, цул тӀаьхьа йохк-эцар лелийна цо, кхечахьара хьа а йохьуш, юх-юхкуш базаршкахь къахьегна цо. Къонахчо и леладар сакхте дац хьуна, делахь хьарам дерг леладар, и ду хьуна сакхт.